Hauzukta fangba pau maki matung ina Manipur lengakna yu Legalise Toubagi mari lainana masigi draft policy semkre TOMTV na thajaba yaba source tagi fangba pau gi matung ina draft policy asigi mapung oiba pandamdi illicit liquor yonba thakpa puthok pusin tauba yumda thamba amadi sungba thingna bani masiga loinana local liquor sing Indian made foreign liquor amasung foreign made liquor sing akaknaba changda fanghanba potyan tauraba amasung illicit liquor na haksang sokanbada kanba mayai kaba yugi demand hanthanba drug ki akiba sidagi ngakthoknaba thabak pangdaba sing thabak piba state ki revenue henget hanba prohibition leibana maram oiduna yulona yonaba lafanba FSI certificate yaudana Manipura country liquor sungba amadi yonba yahandaba haibadi safety standard ohenbadi draft policy asigi matungina state asida sungba FSI certificate yauba using Manipur gi mapandi yonba local using quality laina puthoknaba technical amadi atei tengbang piba state asida sungba yu Manipur gi mapanda yonba dak mateng pangba amadi cooperative society gi khuthangda yu sungba pukning thogat pa yaroi yauri lengakna ayaba piba mafam natana yu makhal amata yonba yahandaba yamdrabada ka kundagi tadana leiba hotel sing tourist spots sing da ningthina hygienic oiva mawongda yonabagi ayaba pigini chahi kunmanga gi makhada leiba mioi sing da yu yonba yaroi national highway hospital mahai tamfam sing amadi laishon tison tofomdagi meter chamagi manungda yonba yaroi chayol amada yamdrabada nongmada amadi state amadi national holiday singda natroga lengakna lepa numita dry day oigani yudagi tax ningthina kaba ngamdaba police amadi excise department mapangal kankal halagani draft policy aduna makha taribadi yu legalize tobuna haksang sokhan gadaba mawong yauba yawa hengat hangani yu amadi mayai kaba nisadagi amamba kya asi information and communication gi Kuthangda miyamda awareness pigani miyamda awareness piba organization sing tengbang pigani Manipurda fangba uhaidagi sungba beer Manipur gi mapanda thadokani Manipurda puthokpa yu sing state gi mapanda promote taunaba GI tag apply togani chaurakna chada taradagi kun fawgi revenue karakpana thabak pibata natana state asigi nupi amasung naha sing scheme sing paikhatpada ngamhangani haina draft policy sina hairi